Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikumandikhumudwitsa ndikamaona anthu ophunzira bwinobwino akuoneka kuti concept yoika investment ya wana sakuimvetsa. Anthu akumakamba ngati kuti tikunena kuti tidzipereka ndalama. No one has said that. I think that akamapanga judge by Congress Party azipanga judge on basis of facts. Maka anzatusha amene tinapita ku school. Here is the point. Palibe wanena kuti mwana akabadwa adzapatsidwa ndalama manja. This is a government that is planning for a generation. Ndalama idzi pangidwa invest. Mene timapangira pension fund. Sitinena kuti what we are saying is at the point of death you'll be given this. This will be processed. It's a once-off payment. Payment imene panopo people must understand kuti chimene chavuta ndi ku Congress kuti tatipangisa kuika iyi. It's because tikuona kuti we need to break the cycle of poverty. And to hear educated people say we cannot aim to remove ourselves from poverty because we are poor, to me it's very regrettable. We are in this situation because we are not planning to get out of it. And the Malawi Congress Party is saying, mwana akabadwa, boma lidzika mu endowment plan, mu investment plan. Imene tukuipanga ingenji, ndi tukuti sovereign account. If you go to countries that have managed to break this cycle, what Chakwera is doing is trying to bring a legacy yakuti kuri generation imene dziko linapanga plan for. Mwana uja akadzakwa na 18 mpamene adzalandire ndalama. It's not as if munthu akadzabereka mwana pa 1 adzalandira ndalama. And I want to beg with those of us who went to school, who have read, zinena zoona tikakhala pa radio. It's not just about kuti tuonetse ngati manifesto it's nothing. Nkhani ili pano tauza Malawi. We are not saying amene abadwe pa 1 or pa the first day we are in government alandira ndalama. No. What we are saying is government is starting to plan. We'll be depositing this money. And in drama hii yapangidwa peg at this high. Because ndi mwana uyu wotsa ukali yese. Ate kunena kuti 18 years wakwana. Here is your money. Ata kupanga school, ata kupanga business. We are linking it to the sovereign fund, and Ndramai might even never leave Reserve Bank. Ndramai tikraeli ya dziko, and in other countries they've even used this money to invest. Why are we pegging it at this figure? Because of the poverty mentaiona. We have got cyclical poverty. And the way to do it is to start with a generation which will say, the second term ya Chakwera, kunayambika seko ya wana amene dziko lapanga plan for. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.